¿Qué ha habido, raza? ¿Cómo andan? ¿Cómo ven la raza pescadora? Cada vez está más trampada. Este vato le va a poner un cigarro encendido para patrullar, a ver qué saca. No creo que va a sacar nada. Bueno, él lo lanzó, vamos a ver qué onda. Está casteando un poquito, él está dando movimiento al cigarro. Quién sabe si irá a sacar algo, pero ahí está como manejándolo bien, a ver si se agaja, se ganchó algo. Míralo, ahí lo trae. Han de estar muy hambreadas las lobinas ahí, yo no sé qué onda, pero esta raza está bien loca. ¿Cómo van, raza? ¿Con qué señuelo han pescado que sea muy raro? Miren, ahí está el cigarro pegado, mira. Ahí está el cigarro pegado. ¿Qué onda? ¿Qué onda con estas lobinas? ¿Andan locas o qué? Saluditos.